Прывітанейка, сябры! Добры дзень усім! Толькі я прыехала ў бацькоўскі дом, толькі зайшла у хату, а Рыжулька ўжо тут як тут. Як не адчувае, калі я прыязджаю, што ў яе за інтуіцыя. Пасыпала ей корму, паставіла вадзічкі. Рыжулька добра перазімавала эту суровую снежную зиму. Конечно ж, дзе якіх мышэй лавіла, ну і падкармлівалі яе, эту котачку. Ешь, ешь, Рыжулька, ешь. Пакуль тут буду выходные ў вёсцы, я цябе подкормлю. Слава Богу, зіму перазімавала, а вось дзе, куды прыбіліся яе кацяняты, не ведаю. Адзін прыходзіў дымчаты будачніцы, яна мне гаварыла, з ей созваниваліся цэлую зіму. Так што я вельмі рада. Смачнога, Рыжулька.